idol, good morning. Hila tayo ng lambat natin. Umpisa lang. Oh, ito may blessing agad. Oh. Wow. Oh, pulang-pula oh. Yan mo dol. Pulang-pula oh. Wow, may sumunod pa oh. Nako, oh. Pulang-pula mga idol. Salamat sa biyaya. Kakaumpisa pa lang. Sana may susunod pang marami. Uy. Pa. Up. Ay, laki oh. Yan. Ito pa. Ay, bato. Oh, namuti oh. Ilalim no. Tignan mo dol. May namuti, isda yan. Siguro, yun, naku. Naputol pa oh. Sayang. Oh, kinain yata oh. Uy, sayang. Laki pa naman. Hop. Ito ba to? Sayang yun. Gusto mo na tayo. Tayo. Para maganda. Meron no? Oy, dalawan naman oh. Wow, ang laki. Naku. Oh. Thank you. Pa oh. Wow. Oh, dalawa rin. Dalawa rin, Lords. Oh, dalawa rin. Wow. May sunod pa isa oh. Wow, thank you. Wow naman. Sana meron pa. Meron oh. Hop. Okay. Isa. Ayan, gumagalaw-galaw pa. Gumagalaw-galaw pa. Parang mayroon na naman sa susunod. Ay itim oh. Ano to? Eh! Ano naman to? Bulak-bulak, damo-damo. Ano pa? Yun oh, sa ilalim oh. Yan. Yan oh. Wow! Uy! Malangoy pa. Yun oh. Yun pa. Yun pa oh. Tisda yan. Tisda yan oh. Tisda yan. Tawag sa amin yan, saging-saging. Saging-saging-saging. Saging-saging-saging. Uy! Okay, pulang-pula Lods, Lods oh. Oh, laki niyan. Laki na yan. Oh. Rami na oh. Rami na. Uy, tulo. Ilalim. Wow. Oh. Oh. Laki na yan. Uy, uy, nako, isda oh, isda. Isda to, laki to oh. Huwag ka lang mahulog. Huwag ka lang mahulog. Wow. Yan, oh. Thank you. Oh. Muntikan pang mahulog oh. Huwag ka lang mahulog, kunti nga lang huli. Ito pa oh. Oh, uy, pari-pariho yata sila oh, pulang-pula. Yan o, pulang-pula yan. Pulang-pula. Pula. Isda. Isda nga. Isda nga. Isda nga. Oh. May isda nga oh.
isda nga. Medyo swerte tayo ngayon. Kahit ngayong Pasko. Oh, meron na naman. Meron na naman. Oy, sarap to. Ano naman? Oh, yun o, namuti oh, may puti oh. Isda yan. Isda yan, Dul. Wow. Wow. Emperor yan. Longnos Emperor. Tingnan mo, Longnos Emperor. Longnos Emperor. Wow. Maliit nga lang. Di baling maliit. Basta meron. Oh, ano yan? Ano yan? Ay, wala. Ano? Wala oh. Oh, malaki to. Parang pusit to. Pusit to. Ay, nako, nako. Pusit talaga, sa labas lang eh. Yes. Wow. Uy, isda. Oh, laki. Uy, uy, uy. Huwag ka mo. Malaki yan. Oh, muntik na Oh, muntik na makawala oh. Oh, hey, hey. Oh, oh. Nako. Oh. Laki yan. Laki. Yo. Oy, isda dol oh. Meron pa dito baka-baka oh. Maliit ka pa. Sige. Uwi ka muna. Maliit pa eh. Ito, malaki na. Pwede na to. Pwede na pang paksiw. Meron pa. Uy! Laki yan. Oh. Longnos Emperor. Maliit pa lang. 2 gramo. Pwede na yan. Pwede na yan. Wow! Yan. Parang marami ito. Uy! Oh! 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 Uy! Ah! Oh, laki. Parang bata. Tingnan mo dul. Oh. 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 Dul. Parang bata dul. Oh. Oh. Hey. Hey. Peter. Bahala na. Hindi ko nabitawan to. Hey. Oh. Lagi mo dyan. Go now. Bilugahan ng ata dol. Okay. Sayang oh, mo ni ikaw niya. Ito yung kinain niya oh. Oh. Oops. Oy, isda. Oh, isda nga. Yan. Sarap yan. Isda ng bato. Ito oh. Yun pa oh. Ito pa, yun. Okay. Oh. Yan. Malaki yan. Yun pa oh. Ay. Apa? Ini ke atap po.
Kaya ini barangga ni kitik Facebook to. Paandar. Ha? Paandar. Pura. Ay, one is. Yung ganis what yun. Ha? Stop na ko na dito. Isa. Thank you for watching mga idol. Please like and subscribe my channel para lagi kayong updated sa lahat ng mga video ko. Thank you po. Maraming salamat po.